Miren estos tres muchachos que salían del colegio todo tranquilos, se llevaron un sustote, pero todo bien. ¿Qué me estás mirando, güey? ¡Ay, Miguel! ¡Miguel! ¡Ey! Siga nomás. ¡Ay, qué bruto, focalicero! Bueno, no siga. Conste que yo quise ser un conductor responsable al dar el paso al peatón, pero Ay, hombres así ya no queda. el peatón solo sonrió y nada más. Ya no es culpa, pues uno hace lo que puede, amigos, no tampoco va a estar rogando que pase a la gente, ¿no?